Abhazca derslerine devam ediyoruz. 78. ders video olarak yayınlayacağız. Ноль, акымзарак, sıfır demek. Ноль, акымзарак. Ноль, акымзарак. Акы, bir. Акы, акы. Ҩба, iki. Ҩба, ҩба. Хԥа, üç. Хԥа, хԥа. Ԥшьба, dört. Ԥшьба, ԥшьба. Хәба, beş. Хәба, хәба. Фба, altı. Фба, фба. Быжьба, yedi. Быжьба, быжьба. Ааба, sekiz. Ааба, ааба. Жәба, dokuz. Жәба, жәба. 10, 10. 10, 10.